Dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Abale, takulandirani ku programu yathu ya Tilankhuleni Ambuye lero Loweruka 7 October 2023. Ndipo mawu a Mulungu lero, mawu oyamba ndi ochokera ku buku la Baruki, Baruki chapter 4 verse 5 mpaka 12 komanso 27 mpaka 29. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Jacqueline Chisinga wa bungwe la Young Christian Workers, YCW, kuchokera ku St Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Uthenga wa lero ndi Luka chapter 10 kuyambira verse 17 mpaka 24. Amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Derende Thomas Pouya, achipani cha Missionaries of Africa, kuchokera ku St Francis Parish, Kanengo, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Baruki. Baruki 4, kuwerenga ndime 5 kulekeza 12, kuwerenganso ndime 27 kulekeza 29. Limbani mtima, anthu anga, inu amene mumamveketsa dzina la Israeli. Adakugulitsani kwa anthu akunja, koma osati kuti muwonongekeretu. Mudakwiyitsa Mulungu, nkuona adakuperekani kwa adani anu. Mudamputadi Mlengi wanu popereka nsembe za mafano m'malo modzipereka kwa Mulungu. Mudayiwala Mulungu wamuyaya amene adakulerani. Mudamvetsa chisoni Yerusalemu, amene anali ngati mayi wanu. Iye adaona ukali wa Mulungu ukukugwerani, ndipo adati, "Mvetserani, inu anthu okhala pafupi ndi Ziyoni. Mulungu wanditumizira mavuto akulu. Ndidaonerera ana anga aamuna ndi akazi akutengedwa kupita nawo ku ukapolo kumene Mulungu wamuyaya adawatumiza. Ndinkawalera ndi chimwemwe, koma powaona akutengedwa ukapolo, ndidamva chisoni ndi kulira misozi. Ndiye wina aliyense asakondwerere mavuto angawa, pamene tsopano ndili wamasiye, ndipo ana anga ambiri adandisiya. Ndidakhala choncho ndekhandekha chifukwa cha machimo a ana angawo, popeza kuti iwowo adasiya malamulo a Mulungu. Limbani mtima, ana anga, pempherani kwa Mulungu, chifukwa amene adakulengani choteroyo yemweyonso adzakukumbukirani. Monga mwakufuna kwanu mudasiyana ndi Mulungu, momwemonso mutembenukire kwa Iye, mumufunefune ndi mtima wanu wonse. Pakuti monga momwe Iye adakugwetserani m'mavuto, momwemonso adzakupulumutsani, ndipo mudzakhala osangalala mpaka muyaya. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka Oyera. Ulemu kwa inu, Ambuye. Luka Oyera mutu 10, mzere wa 17 mpaka 24. Pa nthawi yomweyo anthu 72 aja adabwerako ndi chimwemwe nati, "Ambuye, ngakhale mizimu yoyipa yomwe imatigonjera. Tikamayilamula mu dzina lanu? Yesu adawawuza kuti, "Ndidaona Satana ali kugwa ngati mphezi kuchokera kumwamba. Ndakupasanitu mphamvu kuti muziponda njoka ndi zinkhanira ndi kumangonjetsa mphamvu zonse za mdani uja. Palibe kanthu kamene kangakupwetekeni. Komabe musakondwere chifukwa choti mizimu yoyipa ikukugonjerani, koma muzikondwerera kuti mayina anu adalembedwa kumwamba." Nthawi yomweyo Mzimu Woyera adadzaza Yesu ndi chimwemwe, mwakuti Yesuyo adati, "Atate mwini kumwamba ndi dziko lapansi, ndikukuyamikani kuti zinthuzi mudawululira anthu osaphunzira nkubisira anthu anzeru ndi ophunzira. Chabwino Atate, pakuti mudafuna kutero mwakukoma mtima kwanu. Atate adayika zonse mumanja mwanga. Palibe wina wodziwa Mwana kupatula Atate okha. Palibenso wina wodziwa Atate kupatula Mwana yekha, ndiponso amene Mwanayo akufuna kumuwululira." Pambuyo pake Yesu adatembenukira ophunzira ake nawawuza iwo okha kuti, "Ngodala maso amene akuona zimene mukuonazi. Kunena zona, aneneri ambiri ndi mafumu ambiri adafunitsitsa kuona zimene inu mukupenyazi, koma sadazione. Adafunitsitsa kumva zimene inu mukumvazi, koma sadazimve." Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristu. Pali chimwemwe chachikulu mwa ife ngati tachita bwino mu moyo wathu, ngati utumiki wathu takwaniritsa, ngati ntchito zathu zabala zipatso zabwino. Titenge chitsanzo cha ana a sukulu. Ngati achita bwino mu mayeso, kuli chisangalalo chachikulu, kuli chimwemwe chachikulu, ndipo amakondwera chifukwa achita bwino mu mayeso awo. Ophunzira a Yesu nawonso anatumidwa, anapasidwa utumiki, anatumidwa anthu 72, anatumidwa awiri awiri kuti apite akalalike mthenga wabwino ndiponso kuchotsa mizimu yoyipa, kuchiritsa matenda, kupatsa anthu mtendere. Ndipo anapita, anakwanirisadi utumiki umenewu, abwera ali wosangalala kwambiri. Koma Yesu akuwawuza kuti chisangalalo chimene ali nacho ndi chochepa kusiyana ndi chisangalalo chimene ayenera kukhala nacho chifukwa mayina awo alembedwa kumwamba. Tiganize zimene zingatipatse chisangalalo chachikulu mu moyo wathu. Munthu wolima, ngati munda wake wachita bwino, amakhala ndi chisangalalo. Munthu wamalonda, ngati achita bwino mu malonda ake, amakhala ndi chimwemwe. Mwana wa sukulu, ngati achita bwino mu maphunziro ake, amakhala wosangalala. Ndipo tsiku ndi tsiku pali zinthu zosiyanasiyana zimene zimatipatsa chisangalalo. Koma Yesu akutiphunzitsa lero Kuti chisangalalo chimene timakhala nacho pansi pano ndichochepa kwambiri ngati tayesa chisangalalo chimene tiyenera kukhala nacho pakudziwa kuti mayina athu alembedwa kumwamba. Chinthu chosangalatsa koposa ndi kudziwa kuti mayina athu alembedwa kumwamba. Ndi pamene tiyenera kudziwa kuti mu dziko lapansi, ngati tingayika mtima wathu wonse mukugwira ntchito za dziko lapansi kuti tipeze zinthu za dziko lapansi, zinthu zimene zingatisangalatse, tidziwenso kuti tiyenera kuyika mtima mwathu mu zinthu za kumwamba, kuti dzina lathu lilembedwe kumwamba. Kulembedwa kwa dzina lathu kumwamba ndi kumene kungatipasa chisangalalo chenicheni, chisangalalo chachikulu kuposa. Ophunzira a Yesu anapasidwa mphamvu zoposa mphamvu zonse, ngakhale mizimu yoyipa, ngakhale zinthu zina zimene zitha kuopseza munthu, Satana ndi zonsezo. Anapasidwa mphamvu kuti azilamule, azizunze, azichotse, kuti zonsezo zisakhale ndi mphamvu kwa iwowa. Ifenso Akhristu, ifenso amene tatumidwa ndi Yesu kudzera mu ubatizo wathu, ifenso amene ngakhale ndife anthu, Mulungu amatigwiritsa ntchito kuti akwaniritse kufuna kwake, nafenso tisangalale, osangosangalala kuti tikuchita bwino mu utumiki wathu, osangosangalala kuti tikuchita bwino mu mpingo, osangosangalala kuti tikuchita bwino mu dziko lapansi, koma kusangalala chifukwa cha chikhulupiriro chathu kuti mayina athu alembedwa kumwamba. Mulungu akwaniritse mawu ake mu moyo wathu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Akudaliseni Mulungu wamphamvu zonse, Atate ndi Mwana ndi Mzimu Woyera.